Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i blotio graffiau o'r ffurf AX adio BE adio C yn hafel i 0, ble mae A, B a C yn rhifau penodol. Felly, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma, sydd yn gofyn iddyn ni blotio llinach sydd ar gyfer yr hafaliad 2x adio 3e tynnu 12 yn hafel i 0. Nawr, dwi am ddangos 2 ddull o blotio'r hafaliad yma. Y dull cyntaf ydy y dull cuddiad. Nawr, yn y dull yma, be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n ffeindio 2 bwynt sydd yn gorwedd ar y llinell, a dyn ni'n ymuno nhw hefo llinach sydd efo premesur ar ddarn o bapur graff. A'r 2 bwynt dyn ni'n ffeindio ydy'r pwyntiau sydd yn cyfatab i amnewid x yn hafel i 0 ac yna y yn hafel i 0 i mewn i'r hafaliad. Felly, os dyn ni'n amnewid x yn hafel i 0 yn gyntaf i fewn i'r hafaliad, nawr, yr effaith mae hynna'n ei gael ydy cael gwarad o'r term yma mewn x, roedd mae 2 llos i fy 0 yn ddim byd. Ac felly, dyna pam dyn ni'n alw fo'n dull cuddiad, roedd mae amnewid x yn 0 i fewn yn cael gwarad o neu yn cuddiad y term mewn x. Ac felly, os dwi'n rhaid y mis y fan hyn, dyn ni'n gallu gweld beth sydd ar ôl. Beth sydd ar ôl di 3e tynnu 12 yn hafel i 0. A felly, dyna dwi'n sgwennu lawr i fan hyn, 3e tynnu 12 yn hafel i 0. A nawr, dwi am ddatrys yr hafaliad fach yma ar gyfer y. A dwi'n gwneud hynna drwy adio 12 i bob ochr o'r hafaliad. A 3e felly yn dod yn hafel i 12. Ac yna fyddai ffeindio ei hun ar ben ei hun drwy rannu bob ochr efo 3. Ac felly mae yn dod yn hafel i 12 rannu efo 3 sydd yn 4. A be mae hynna'n deithio i felly ydy fod y pwynt x yn hafel i dim ac y yn hafel i 4 ar y llinell. Felly dyna ni un pwynt ar y llinell. Y pwynt arall ar y llinell wedi'i ffeindio yw'r un lle dwi'n gallu amnewid y yn hafel i dim i fewn i'r un hafaliad. Nawr, mae amnewid y yn hafel i dim yn cael yr effaith o guddiad y term mewn y. Felly, os dwi'n rhaid y mis y fan hyn ar y hafaliad, beth sydd ar ôl wedyn ydy 2x tynnu 12 yn hafel i 0. Dwi eisiau datrys yr hafaliad yma wedyn wneud hynna drwy adio, fel nes i gynt, 12 bob ochr, 2x yn hafel i 12, ac yna, os na i rannu bob ochr efo 2, fyddai ddatrys i ffeindio x, wedyn mae x yn dod yn hafel i 6. A be mae hynna ddeithio fi ydy fod y pwynt ble mae x yn 6 ac y yn ddim ar y llinell. Nawr, rwan mae gennym fi 2 bwynt ar y llinell yma, fyddai estyn darn o bapur graff allan, a dwi wedi paratoi y darn o bapur graff yn fan hyn, a fyddai blotio y 2 bwynt yma ar y bapur graff. Felly, yn gyntaf, pwynt dim 4 sydd gennym fi, dim ar draws 4 i fyny, felly plotio'r pwynt yna. Yr ail bwynt gennym fi di 6 ar draws 6 i'r dde a dim i fyny. Ac yna, os na i muno y pwyntiau yma nawr hefo premesur llinach sydd yn fan hyn, a dyna fi wedi plotio y llinell 2x adio 3e tynnu 12 yn hafel i 0. Nawr, fel dydys i ar y cychwyn, dyna ni un dull o ffeindio'r llinell yna. Yr ail ddull fyddai ad-drefnu yr hafaliad. Felly, dull 2, ac lawr i fan hyn, y dull ad-drefnu. Nawr, os na i sgwennu lawr yr hafaliad gwreiddiol, unwaith eto, dwi'n weld o'n goch fan hyn, 2x adio 3e tynnu 12 yn hafel i 0. Y syniad i fan hyn ydy fod fi'n ail-drefnu'r hafaliad yma i wneud y yn destun i'r fformula. Felly, dwi am ddefnyddio rhai o'r technegau o un o'r fideos blaenorol ar ail-drefnu fformulau. Nawr, i gael y ar ben ei hun yn fan hyn ar ochr chwith y fformula, y fel testun y fformula, be fyddai'n neud ydy allan gyntaf adio 12 i bob ochr o'r hafaliad, fel fod 2x adio 3e yn hafel 12. Wedyn, fyddai dynnu 2x i ffwrdd o bob ochr o'r hafaliad, ond diflannu'r ochr chwith, a 3e yn hafel i minus 2x adio 12 i gynnu fi wedyn. Ac yna, i gael y ar ben ei hun, be fyddai'n neud fyddai rhannu bob term yn yr hafaliad yma efo 3. Ac felly mae yn dod yn hafel i
Wel, os dwi'n rhannu -2 hefo 3, dwi'n cael -2 dreian. Felly -2 dreian x, ac 12 rhannu fo 3 yn 4. A drwy sgwennu'r hafaliad yma efo yn destun i'r fformula, ben ei hun ar ochr chwith, be dwi wedi gwneud mewn gwirionedd ydy sgwennu'r hafaliad yn y ffurf yn hafali mx adio c. Ac yna fydde i ddefnyddio y technegau ar gyfer plotio llinell sydd o'r ffurf yn hafali mx adio c mwyn llunio'r llinell ar gyfer yr hafaliad ar bapur graff. Nawr, yn yr achos yma, mae'r rhyngdoriad yr ec na fan hyn yn 4, a felly fydda i gychwyn yr hafaliad drwy blotio ar bapur graff yn y pwynt dim 4, fel nes i blotio gynt. Ac yna, yn yr achos yma, mae graddiant y llinell o'r m fan hyn yn -2 dreian. Felly, gan gychwyn yn y pwynt yma, dim ar draws 4 i fyny, mae graddiant -2 dreian yn golygu gweithio 1 uned i'r dde ac yna 2 dreian uned i lawr. 1 uned i'r dde, 2 dreian uned i lawr. Wel, mewn gwirionedd, yr effaith mae hynna'n gael ydy symud 2 uned i'r dde ac yna 2 uned i lawr bob tro. 2 uned i'r dde, 2 uned i lawr bob tro. Felly, dyna ni ffordd arall o blotio'r llinell, newid y testun i fod yn a defnyddio'r technegau ar gyfer plotio llinellau o'r ffurf yn hafali mx adio c. Dyma ni enghraifft yn awr i chi roi cynnig arni hi. Mae yna hafaliad newydd wedi ymddangos ar y sgrin. Defnyddiwch unrhyw un o'r dulliau o'r fideo yma, y dull cuddiad neu'r dull ad-drefnu mwyn ceisio plotio llinell sydd ar gyfer yr hafaliad. Unwaith ydych chi roi cynnig arni hi, mi ddylai fo chi wedyn yn gorffan efo rhywbeth sydd yn debyg iawn, wel, un yn rhy fath, dyd y gwir, a beth sydd yn nawr yn cael ei ddangos fel ateb cywir ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.